Inggih, Om Swastiastu. Niki pada ngiring Om Swastiastu. Nah, sing kéné. Tepuk tangan dumun ring penabuh Ida Dané niki sareng sami jaga musuhan, aduh. Tumbén jani ngatur ngayah, tepuk tukang tepuk, boleh tepuk pungset. Halo, sayang. Uling itu, sayang. Saking mriki, angkat tangan Banjar Rusuhan, pemuda niki. Alit-alit ya. Ané betawang juga kena terpenuh bodong. Ané kén. Sing ada nih. Oh, pada biro. Oh, pada biro, benar, benar, pada biro, wadah, kulit, benar. Ayo, kita matur, kita dari sareng sami, sudah dijang Gusti titiang, Om Swastiastu. Swastiastu. Nggih. Apa boleh paling-paling? Limpang, limpang. Lihat, boy. Nih, Gus, nih. Makanya niki, ida ngalih kéné seni di Banjar Rusuhan Tegallalang. Tumbén jani tiang nembé mriki ngatur ngayah, mapayas, kudaung, ngigel, bedangin, ngecah di warung. Makanya niki nak Gunung Rusuhan di seni, tinggal ke langsé, ke kudang, kudang tiban, tiang boleh ngatur ngayah, nu langsé tali sampi. Jadi, mapayas yang ampun banget, bau wénten Tanjung Brahma, amun nak ceri-ceri, amun ketekul gitu. Lén dene, ibu-ibu PKK, bokong-bokong ni, dia musaka wantil dia lengan ni. Pelang ni dia bayar, apa daun ni, pelang menek, tun, menek, tun. Coba takut ada nangkep baju putih tu, loh, tu. Teka né besik, nyi ngapur, tas bani luas, mak bulu batis tu gerong. Angin dia madan Gék Ria nggih. Gék Ria nggih. Ngeteli-teli kalau rasa buur, ini ngadar. Ini alit-alit ini ngadar, temen mas kita main bulu loh. Makanya dikit. Akhirnya punika tiang dukung atur gugu nyapa tenaga titiang matur akhir iwan titiang satu minggu kepada galah pamekas titiang dados pengayah niki ring Tegallalang pun kénten niki titiang dados pengayah niki ring Pura Duur Bingin. Tan jadi tiang mriki ngatur ngayah yang lah masih adi Loge. Loge. Lo. Iya. Loge. Iya. Ayo. Capcus. Rai. Ya. Ramé apa baé? Ramé. Dikit lah sebentar-sebentar, Rai. Tan kayun ida dané tepuk tangan, nak sampun peteng niki. Sing nak tepuk tangan. Nggih. Madak pang mangku-angku. Tan kita tan dados. Terus? Puspangané. Biasané yén di tangané mesti siapnya nano. Ading nulisnya yén lah hotél. Tapi itu yang penting mana orang kaya. Oh, kenapa boleh di Tegallalang? Bumi kerajinan dan kaya akan tradisi. Oh. Penuh potensi. Penuh potensi, betul. Oh. Alit-alit, kayun. Sama lo. Waduh, waduh, sanggar BMW. Sanggar BMW. Sing cara jumah di bagian sidang. Oke, oke. Wih, paling muda umur sekarang 70 tahun. Oh, 70 tahun. Paling muda ada. Saya bergambar, dia bergambar. Bangkor aja ya. Nah, ini nomor. Nomor sebelas. Ayo, semua siap. Lawan. Lunas, lalu. Ayo. Siapa, siapa? Lagi dua. Lagi dua. Dua. Ah, jangan, jangan, jangan. Ayo. Di dia lah nasi gede ya, Bang. Ayo, jauh dia. Dia, nah. Oh, jangan, kena dari sana, sana. Jangan, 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 jangan. Iya, tadi. Iya. Tadi. Jumat, ya. Jangan. Ayo, lo pengen jawab yang ini. Wih, bener langsung. Tapi apa, kamu? Rai, jadi pasti nak anyar kan sekitar apa lagi? Suba suud ngerantau di perantauan nah. Sajan beli. Iki pangayah saking napi? Ya, saking Kendang, saking Jangan Yo. Nang jumah. Oh, nang jumah. Bapak saking Beringkit nih. Udah, udah. Niki saking Beringkit, niki. Oh, niki Beringkit, niki Buleleng, niki Klungkung. Niki Kucing, niki Cereng, niki Bangkung. Pokoknya rusak. Niki jero, niki jero, niki. Aduh. Aduh. Mau batik, mau batik. Mau palu. Mau palu. Aduh. Ayo, jangan, ayo. Ini adanya nasi. 5.000, 5.000, 5.000. Air anget, air anget, 5.000. Woi, ada kawan gua, men. Mana? Iya, iya. Ada yang makerah PKK. Seduk, seduk. Woi. Ada, Bang. Tidak, tidak setia kawan. Kawan. Siapa bikin kawan ini? Kan ngantor ke soda. Kan kamar, ke pengayah, pengayah aja kamar. Udah gitu dong lagi. Udah gitu. Nggak mau bayar, mau bayar. Cara gampang, nah, satu lagi gampang milu, berarti tolong aja, ke manusia milu, dan saya ini sudah beda dendam ya. Ini tuh. Sing gampang nih. Gampang nih. Ya, misi tisu. Tisu ini gampang. Ingat, benar. Wah, weh. Ada yang kan? Ayo, weh, weh, weh. Iya, iya, ini satu kunci. Selama pengayah di sekala, ini sekala. Bayu, airnya Bayu. Bayu, airnya. Nah. Apa yang itu? Ini, aduh, saya bantu. Bungut dari kuat. Apa? Nanti sama spring lecet. Saya. Bayu, Bayu. Tadi lawan sing misi gedé mungkin nih. Udah orang lawan. Kasih dong. Kecelakaan udah. Tadi gue kira. Dari ada sekali, Kak. Iya. Coba, Sa. Saja malu jangan. Oh. Saya tadi zaman berpendidikan. Ini ngaku aja. Anak saya bicara usah aja. Zaman apa berpendidikan? Oh, kan tadi kamu berpendidikan. Oh. Zaman berpendidikan. Ya, saya zaman. Ngaku, Paman. Jangan, panjang, bohong. Hei. Siap-siap ya, Bang. Siap-siap, Bang, ya, buang-buang nih. Oi, yo, yo, awak sih sangka lawan sing sedikit. Jani kesini pada balon. Yo. Umur canggu ingat. Jani, dia bilang pendidikan ini ngakon ini. Oh, itu sih namanya. Kira ya. Di orang gede. Minimalisir penggunaan gedé jadi nambokna. Di samping itu ya bisa. Gedé, iya. Ya, ya, saya mah gedé. Buah naga. Oh, yang penting barak. Ya, saya mah buah naga, buah macan. Waduh. Nih, ngomong-ngomong tadi dah. Nih, kita dah, ngatur wong samar. Wong samar, berarti ini sakti, ini lain. Tadi kita kita ini ngomong ya wong samar. Jangan memelik. Oh, berarti mana Ekayana di sapa dari Gama? Oh. Ini apa pada DPR? Yang pindah sudah di Gama. Ternyata ya pada Gama. Aja. Madon lagi naik awak lo. Mari makan bersama-sama. Ayo, tidak ada lawan. Oke, apa tuh dagingnya menjepit apa banyak? Nih, Gama apa sekelayang, masa ngone ngatur. Ulang, ulang. Ulang, jangan tuh. Weh, ulang. Tuh, yang parah, Ibu. Canggung, nah. Eh, yén suud nunas, plastik to sing ngawag, gitu kan. Oh. Lah, dua mah. Wéh, ci sing tepuk, né, ci nang gaman, ci, ya. Oh, ci jelema, ci. Ci jelema. Saya tidak jelema, kawan, kulo bekeng macam ni. Bekeng ni, konek. Tanya apa suaranya itu? Betul, nah, jangki. Cang sing ngerti apa pedang dah. Oh, swastiastu, Jero. Wah, Bu. Punapi, Bu? Jero gamang. Kan yang lemo. Oh, iya. Tapi jangan lama. Oh, iya. Dekat rokok langsung ingat ke Sang Hyang Widi. Iya. Misi Trimurti, ya. Adi. Apa? Gitu, Bang. Api. Sebut ya, Pak. Brahma. Kan juga ya. Oke. Kenapa? Ya, semua dewa. Wisnu. Wisnu. Oke. Suara. Woi, woi. Apa nih? Eh, ada nama apa? Ini bisa mata gedé. Ada yang jualan arang. Nih, jadi buka aturan nih, buka aturan. Ampun, ampun, katur, ampun, katur, ya. Sampun kalian. Iya, itu bener. Niki untuk banyak niki. Bener. Salam. Untuk sama, sampun tiang harian niki. Bener. Menjadi bengkel, itu kan keluarga. Niki, panitia makin. Ini kepala.